For di kuminsamentu di e pandemia, Iglesia Universal di Reino di Dios aki na Boneiru a kumpli ku tur e medidanan nesesario imponé pa gobièrnu pa e kombate kontra Covid 19. Resientemente Iglesia Universal a realisá un limpiesa profundo, desinfektando kada espasio di iglesia, for di entrada, baño, stulnan, salon prinsipal i rondó di e edifisio. Asina nos tin un lugá 100% limpi i apto pa risibí tur hende. Di e manera aki bo por partisipá trankil na nos reunionnan. Iglesia Universal ta un lugá sigur pa un enkuentro ku Dios.